Sibaphe mngoko ibaphe tsundu ayatshona walaka. Siyangena kwenjenje injanjoku siyazothula ibotyo. Siyakhahlela. Kwikumkani izezwe lakowethu iinkosi zibonda onozithetyane. Amaphakathi akomkhulu. Abantwana bethongo, abantwana bengulo. Sithi mabuthetha ubumnyama kuvela ukhanya kube chosi kube yele. Indlantloko zamakhaya inkulu intlabo dadwabawo mafungashe. Uzibambile umngqongo ntsundu sophitsha umgudu unxekho uzontwantshabe engazumenzanto inkonjane emnyama iphapha emafini ibuye izifele ekhaya. Ngamosiko nezithethe khona ukuze zingaphulukani nemvelo yethu. Umhlanga weshumi kwinyanga yenkwindla. Umnyaka ngowama-2026. Ngolesibini ezintsukwini siyangena siyawuxoxa sicazulule imiba ethi dlumzi ingakumbi kumasiko kwakunye nezithethe zethu kolu usuku lwanamhlanje. Kungolesibini ukuba ngaba sidla imbathu kwakunye nejwarha lasematshatshwini. Injanjoku likhona kolu suku lanamhlanje. Nguye ke sawube sincokola naye mphulaphuli wevukani community radio. Namhlanje ke umcimbi esiwuphetheyo kwakunye nejwarha lasematshatshwini kwelaa cala. Injanjoku siyawulala sicacelwe namhlanje. Sicacele cha injanjoku ngokuthathwa komoya womntu othwetyuliweyo. Oye wasweleka ukusweleka kwakufumaniseka ukuba ngaba kuyakrokriswa kuthwetyulwe lo umntu. Ke ngoku xa kuyothathwa umoya wakhe kuloo ndawo ke okanye athwetyulelwe kuyo kwenziwa ntoni? Uthathwa njani? Ijwarha lasematshatshwini likhona. Injanjoku liya kusicacisela. Sithi siyolala sibe sicacelwe ngulo umcimbi kolo suku lanamhlanje. Funa uphoso ke mphulaphuli yileyo inkqubo namhlanje. Khona ke ubawo lo uDumsani kaKhungwayo ijwarha umazaleni umtika ngudolo limtaka ngenxa yothandaza nguye ke sinaye namhlanje apha enkqubeni. Jwarha lasematshatshwini andikubulise injanjoku tatam ndikunike nethuba loba ubulise kumphulaphuli ekhaya. Kama kumnqongo qale ndibulise kuwe tata apho estudio ndenzela kanjalo kubaphulaphuli bevukani kuzo zonke iindawo baphulaphule kuzo kwiAfrika, kuMzantsi Afrika, kwihlabathi liphela, kuzo zonke iinkundla zokukhanya, wonke amathungu akhe ndithi makube cama kubele kube chose. Mabukhe buthi ukuhlehla nje ubumnyama ukhanya cama kumsasazi. Camakho bawumazaleni kweku namhlanje bawumazaleni sithetha ngomcimbi ngoba sike sive into yoba ngaba kuthiwa kulandwa umntu ongasekhoyo. Khona ke ungabikho ngokohlobo oluthile ufumaniseka ukuba ngaba le nto yakho yokuhamba nenyawo lemfena uhambanga nje kuba kumele uhambile kodwa uhambe kuba kukho abantu abaye bakusebenza into yoba ngaba ube kanti uyahamba. Namhlanje sifuna uqonda into yokuba ngaba xa kuyothathwa umoya walo mntu kufumaniseka ukuba ngaba hayi lo uthwetyulwe ithini mandikunike ungene kuyo uba umazaleni. Kamako msasazi mandibulele lithuba unikeza lona ndicacisela abaphulaphuli. Okokuqala msasazi masithethe kwinto esiyaziyo esiqhele uyiva eseyicacile into yokubana umntu akafi uyabulawa. Umntu akafi umntu uyabulawa. Akutsho uba ubani uswelekile. Kuthiwa ubulewe. Ubulewe. Sasazi umntu esweleka umntu engabikho kubakho iintsolo ezininzi ezingapheliyo. Akho xesha elinzima engathi lela xesha loswelekelwa msasazi, kakhulu xa umntu engagulanga. Udibanise into noba kungavela umntu athi masihambe siyoziphindezela, masihambe siyomvusa evenda usathwetyuliwe, hayi uzawuphinda abuye. Kulula ukuyenza loo nto le ngenxa yokudandatheka kwentliziyo. Elaa xesha basengxakini lelona xesha liyingozile funeka umntu okokuqala ulumkele. Xa uswelekelwe lumkela ukuthabatheka ngoba kulula ukuba ungabi nayo imali yongcwaba, imali ziphelele usihlunyuka usiye ebantwini ungakhange waqala wawenza umsebenzi. Siqale apho. Okwesibini msasazi size kule ndawo
Ukuba ngaba umntu uswelekile, uba akaswelekelanga ekhayeni uswele kude nekhaya, nokuba ungakanani na, noba liswane lubomvu omshiye esibhedlele, kunyanzelekile lo mntu lo uba abuyele ekhaya, aze ekhaya lo mntu lo owuthathwa ngokomoya. Nokuba ngaba Tama, uswelekele apha elalini, noba uswelekele emsebenzini, noba uswelekele ecani kwendlela, lo mntu kunyanzelekile uba abuye azofakwa apha ekhaya. yeah, Kungayi ngento yokokubana hayi akuvunywanga kwindawo ethile, uswelekele eplasini, uswelekele phantsi komhlaba. Zinintsi iindlela zokuyenza loo nto leyo, ngoba angangakuhluphi wena kodwa ahluphe isizukulwana esizayo. Size kancinci ke ngoku msasazi, size kamakho kule abantu msasazi, amakhaya, andithi ibe rongo loo nto. Ngoku mabayiqonde into yobana ayisebobuchule laa nto yokokubana nilikhaya niyozithathela umntu wenu ningakhange naba nomntu obonayo okanye womntu owesiNtu owuchanayo imicimbi enjalo. yeah, yeah, Ngoba ngoku sekukho ubugqi, akusafani nakuqala. kamakho Into esiyenzayo ngokungqongqo xesha olanda umntu, thina sisebenzisa nje inkqubo le siyaziyo yesiNtu ithini na. And yeah, ngokwenza kwethu loo nto leyo, uba suthathile laa mphafu okanye abanye bathi ngumthathankosi, yeah, sisebenzise wona ixesha elininzi kusetyenziswa wona. Sathi umntu wethu sasebenzisa yonke inkqubo, saya kulaa ndawo, sathini, sathetha, salayita amakhandlela ngokwahlukahlukana kwethu, sicinga uba sigqibile. mm, mm, mm. Kanti ixesha lo mntu simshiyeka waphaya, Ha, yeah, ngoba thina siboni nto, singabantu nje xa silandela inkqubo. mm, Kanti lo mntu mm. ufihliwe kwalapha, uthwetyulwe lo mntu lo. Akukho Nihamba kwamoya negqabi wakhe, akukho kwamoya wakhe kwakule ndawo niye kuyo. kwakweli hlamvu niliphetheyo, niphethe Yeah, nje ihlamvu libe ngumfanekiso. madoda, Akekho kwakule ndawo nizomfuna kuyo. bangazaleli. Akekho. Mm. Yeah, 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 yeah. Ngoku xa nixelelwa ngokwenye indawo uba kuthiwa hayi mani kukho umntu onibangela ingozi ekhaya okanye kukho umntu wakukona ophangalele endaweni, hayi bo sasiyile nje uyomthatha. Kodwa xa ihamba ivele le nto lena, kube kanintsi nakwezinye iindawo. Kanti naye uthatha umntu owayethwetyulwa, ngoba abantu bathwetyulwa ngokusasaza. Kamakho, Kanti nihamba nje negqabi nje lingenanto. bangazaleli. Hlamvu elo alithethi nto, lo mntu lona nimshiyile. Ngoku ke msasazi, laa nto ndithi ke ngoku kubalulekile ke ngokuba amakhaya ahambe nomntu ongumntu omhlophe kwezi ntsuku ukuyokwenza yonke le nto lena. Ngoba bheka into yokubana nizibangela ingxaki enzima. Ngoba ngoku into eniyithathayo phaya niyothatha impundulu. Ngelaa Yeah, hlamvu inolithatha, anithathanga yena, nithathe impundulu. Nayithatha impundulu nayifaka ebhoksini okanye nayithatha impundulu nayifaka ekhaya. Yazini ibe yinto ehlelwe ngamabom, ngabenzi bobumnyama. Nithi nawugqiba ke msasazi ukwenza yonke loo nto leyo, lo mntu ethwetyulwe nje, kamakho. niphinde, akekho kwaphaya ebhoksini, ayinguye, akadibenanga nomoya wakhe, umoya wakhe awukho kwaphaa, zange Apha. ahambe Yeah. nomoya. Niphinde nithi lo mntu lo makazilwele, nisitsho kule mpundulu. Mm, mm, uthina Xelela le bama. mpundulu Yeah. uba mayizilwele. Le mpundulu ke izawuzilwela kobani ke ngoku? Izawuzilwela apha kuni. Ewe kaloku. Izawuzilwela apha kuni. Ufumanisa into yokubana nilikhaya ngoku nime nematha. Nithi hayi bo, sasiyisebenzile ingozi, kutheni sivelelwa ziingozi ezingaka? Sasiyigxothile ingozi. Kanti nayigxotha naphinda nayifaka. Okanye ukuyifaka kwenu apha ekhaya le ngozi naningaqondanga uba nifaka ingozi, ngoba nathatha impundulu nazoyifaka apha ekhaya. Ngoku ke impundulu ke ayizukuthi xa uyikhupha uyikhuphe ngalaa ndlela yokwenza ingozi. Ayiphumi ngolaa hlobo ngoba ayizanga ngolaa hlobo. Yeah, yeah, Izawugqiba yeah. abantu apha ekhaya ke ngoku qha. Kamakho. Izawugqiba abantu.
Ndicela uyibambe njalo nje kuloo ndawo xhego lam sibaleke nje silungise ezekhaya sawuphinda sibuye. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Samakucu siniphathele iindaba ezimnandi kakhulu nakulo nyaka ka-2026. Umkhulu uDumakude uyaqhubeka ukunceda abantu, yena ungumsombululi kwezi ngxaki zemali ukuze uqhube imoto zikanokutsho, wakhe ikhaya lamaphupho akho okanye uphume ematyaleni ufundise abantwana bakho kwizikolo eziphucukileyo. Mtsalele umkhulu umnxeba kule nombolo 071 711 6744. Mandiyiphinde 071 711 6744. Naxa ungayiboni inkqubela phambili emsebenzini sukulibazisa, dibana nale ndoda inamandla. Abantu abaninzi bayabulela ngeempumelelo zabo naxa kusenzeka izinto ebebekade zingenzeki ngexesha bephangela. Abantu abaninzi bazithethela ngokwabo bathi emsebenzini bingekho impumelelo, koko indlela nje yokuphila. Ukuze uphile ubomi obungcono, dibana nomkhulu uDumakude akusikelele nemimangaliso yakhe, akufakele imali kwibhanka yakho okanye endlini yakho ukuze nawe ube lingqina ngemimangaliso yakhe. Kwabo abatyebileyo nabaphumeleleyo, through short boys nezigubhu zikamkhulu uDumakude, ukufumana imali yonke imihla nokukhulisa ishishini okanye ukubuyisa isithando esakulahlekela kudala, mfowunele okanye umWhatsApp kule nombolo kwakhona 071 711 6744 071 711 6744. Kanti uMiss Biyela unika ubungqina kuba ebetyala abantu abaninzi kunye nebhanka wase wambulela ngemali nge-500,000 rands kunye neebhokhwe ezintlanu. Mfowunele umkhulu uDumakude kule nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Makudede ubumnyama kuvela ukukhanya. uCastillo sisigadla sombungu, igandaganda yewayilesi, igorha nereyido. Sapholo kaphalo. Kwamkelekile siko nezithethe nomakhaya kamnqongo uCastillo the main man. Sinjalo mphulaphuli ngamasiko nezithethe khona kuze sikaphulukani nemvelo yethu sitshilo ke ngolu urhatyana namhlanje sikunye noba ujwarha nasematshatshweni tata uDumsane kakhungwayo lowo. Namhlanje siphethe umcimbi sithetha ke ngokuthathwa komoya womntu othwetyuliweyo. Injalo nje kuyayicacisa uza nayo kakuhle bawumazaleni ndisaphulaphule ngomdla nomondekazi omkhulu kweli cala lingapha. Bawumazaleni maniphinde ndikunike utyatyadule, kodwa ke mphulaphuli nawe ke uba ngabona umbuzo uyawudibana kwiinombolo zethu zomnxeba 072 514 5381 072 514 5381. Kamakuba umazaleni masibuyele kuwe tata. Kamako msasazi, ngoku ke msasazi, nina ngoku nelikhaya nihambile nothatha impundulu nazoyifaka apha ekhaya. Ngenxa yokungazi ke futhi ke nayithatha nazoyifaka apha ekhaya, nathi nawugqiba nayisebenza le mpundulu la nayisebenza uba mayizilwele. Ngoku ke ngoku izawuthatha isikhwele. Asinawugxeka umntu ofikayo kuthiwa makazosebenza, ngoba kaloku ngoku ubanjwa umntu phaa kuthiwa into esifuna uyenze sifuna wenze uba aziphindezele. Uyaqonda uba awufuni uba lo mntu uba akaqala ayijonge le nto yokuba ngakuqala uyijonge le nkqubo yethu sisebenze ngayo ukusukela ekuqaleni ukuzofika ngoku ukuba ihambe njani na. Uphinde ke msasazi ke ngoku kuyiloo nto lo mntu lona uzawuba sisihlwele selikhaya. Kawundixele usezawukhatshwa lo mntu lo phezu koba benithe alwe aziphindiselele yonke le mpundulu. Ndifuna uba msasazi uyijonge le nto yokuba yintoni le nto ngoku sinezihlwele zobumnyama uba zivela phi ke ngokwezinto kulaa mthwetyulo, laa mthwebulo ke msasazi, uba akukwazwanga ulandwa moya womntu ngendlela efanelekileyo. Nanku lo mntu uthwetyulo, nantse le mpundulu iphaya. Bamazaleni Emva kwexesha uyayizilela ke msasazi, uyihlabela inkomo. Uthi uyayikhapha. Hayi, ndikhapha utata, ndiyamkhapha utata owathwetyulwayo wenziwe impundu, wathwetyulwa wayempundulu. Ngoku uyamkhapha ngoku ngale nkomo. Ibe sisiphithanyongo kwalapho kwalo mkhapho lo
uphinde msasazi umbuyise. Yeah. Ubuyise impundulu ngoku uthi mayijonge ekhaya. Madoda. Okwakubuyisa uthi mayibuyile impundulu ngoku. Mayibe lapha ekhaya. Uthi mayibe lapha izapha. Yeba umazaleni uthini nangoku. Uthi wawugqiba uyocela umsebenzi phaa kulaa mpundulu. Yothetha phaa engcwabeni. Uthetha uzulile. Uthi yini tata into zam zihamba kakubi. Kodwa kuzawubakho into eziza kuxelela msasazi zinangabikho iimpawu. Ukhe wafika wathi wenza umcimbi katata into ziyamoshakala. Ukhe wathi uyothetha engcwabeni likatata. Kunzima mnqongo. Ithethe indoda ide ibethe ngesandla phantsi ebhokisini ithi tata vuka. Yeah. Aleli zinifu yenze yonke into. Kanti ithi yini tata yintoni oyifunayo ndandikwenzela ezi zonke izinto. Limane livele eli xhego eli. Limane livela likhala. Kuthiwa hayi bo tata yini madoda ukhalela ntoni tata zonke into zakho sikwenzele nje. Kanti yintoni? Kanti utata wathwetyulwa sisihlwele sobumnyama ngoku into ayiyo akahlambulukanga. Uthi umnqule naxa usiya emaxhantini sike sibone kule mizi sihamba kuyo. Ufike utata omdala okanye ubhuti omdala ehamba phambili phaya. Ebhinqile. Yeah. Ubhinqile. Uyambiza naye uthi ngena tata emzini wakho athi namtyibele ambize ngeziduko ngayo yonke into. Akazange utata wazongena kwalapha ekhaya usekuthwetyulweni uyasetyenziswa ukuwisa elikhaya uyanivelela emathongweni kodwa nina aniqondi le nto lokuba kakuhle le nto lo umonakalo lo wasuka phi na. Xa livela ke ngoku igqirha lisithi masiqaleni kulaa ndawo wayephangalele kuyo siyomthatha khona ngoba akekho apha endlini akasiso nesinyanya apha. Yeah. Akasiso nesinyanya. Ukhe wenza nje into enegama lakhe wafika uzivelela eRhawutini waqala wowuthetha phaa engcwabeni. Kumoshakale yonke into ke ngoku. Niphele isilwana kwanodwa nina benza lo mcimbi kube kubi kube njeya. Lisa amanye amakhaya avaliwe ngenxa yempundulo. Abavani amanye amakhaya Lisa. Umninawo nomkhuluwa nodade wabo bancame abanye badikile bangasaya ekhaya ngoba unobangela walaa nto uba mabalidikile ekhaya laa mzi lo wawuwe. Kanti ngalo lonke ixesha unobangela bathatha impundulo bayifaka ekhaya ngoba abazange bahambe xa beyowulanda umoya womntu kulaa ndawo uphelele kuyo baphele apho ephangalele khona bawuthathe bawuse ekhaya ngendlela efanelekileyo. Okanye kungenjalo Lisa kwalapha engcwabeni. Kamakho. Ngoku sengcwatyiwe. Kamakho. Umoya wakhe Lisa sekunobunye ubugqi ngoku. Yiloo nto ndithi ke ubugqi ngoku akusafani naqala ngoku. Akusafani naqala ngoku. Naba bangamagqirha ngoku sebangamagqwirha ngoku. Madoda. Sebangamagqwirha. Uzawufika phaya kwelaa ngcwaba ngoku se uthwetyulwe sowungasekho ke ngoku. Ayikho wathwetyulwa sowubekwa apha ebhokisini sowawukhona wawulapha wenzela zonke izinto okanye waphangalela kuloo ndawo wabuyiswa ngendlela efanelekileyo wafika wazawuba lapha ekhaya. Ngoku kuyothathwa iintlahla ke ngoku ngabanye balapha ekhaya. Abantwana balapha ekhaya bona basathetha Lisa basathetha mngqongo. Kamakho. Yeba umazaleni. Yeah, ndiyafuna ndingakubethanga mlomeni ngoba ndiyaqonda uba ngaba semininzi imicimbi ozawuza nayo ingakumbi uba ngaba zintoni ke ngoku ekumele zibe kanti ziyenziwa. Kodwa ke ndiyafuna into yokuba ngaba sibanike abaphulaphuli ngoba ndibona uba ngaba sebedanyaza siphinde sibuyele kuwe ungene ke uba ngaba kwenziwa njani. Ngoba omnye uya kuzibuza umbuzo into yokuba ngaba uye wohlule njani kumntu obhubhe ngendlela engeyiyo kunomntu ongabhubhanga okanye zintoni ekumele zibe kanti ziyenziwa ncakasane khona ukuze kube kanti kuyothatha umoya womntu ongase
asekhoyo. Kodwa ke masiqale kubo bawumazaleni mphulaphuli yawungena kwa-072 514 5381 072 514 5381 sikuvungena usithini nanku omnye senkqonkqoza Camagu ekhaya. Molweni. Molweni msasazi. Molweni. Ndiyathemba uphilile, nami ndiphilile msasazi. Bendisacela ubuza msasazi, ingaba yinyani nale nto kuthiwa umntu uyakwazi uthwebula idlaka efemeli, mhlawumbi kuse-graveyard othwebula khona amadlaka efemelini, ukwenza like njengam mhlawumbi uthola ukuthi ndihamba ndocela amathamsanqa ndothetha emadlakeni akuthi. Xa ndithethayo phaa laa nto ndiyithethayo ayizikumiza kulo mntu wathwetyuliwe wayethwebule amadlaka. Ingaba yinyani leyo msasazi? Uba ndinokungayikholelwa kakuhle kodwa ndicela ubuza nje apha kutata. Okwesibini msasazi, bendicela ubuza uba ingaba xa kwazi uthwebula like idlaka, ingaba uyakwazi uthwebula ixhanti? Mhlawumbi ndingathethi emadlakeni ndiyothetha exhantini. Ingaba uyakwazi nokuthwebula indawo ixhanti xa ndithetha kanti ndibhekisela for yena? Enkosi msasazi. Camagu, Nkosi kakhulu. Bawumazaleni umbambile. Camagu masingene kuye dad. Camagu bawumazaleni. Lisa, Mnqongo, le Yes. ndaba lena inzima. Le nto ayithethayo umphulaphuli phaya Mnqongo ingolaa hlobo ayithetha ngalo. Qha yena akayikholelwa. Ayathwetyulwa onke amangcwaba efemeli ekhaya lonke. Ye madoda. Uthathwe athwetyulwe. Bawumazaleni. Xa isenzeka le nto ke msasazi ke zimbini izinto. Ingaba lo mntu lo wenza le nto le uyayiqonda le nto ayenzayo ngelinye ixesha, aqalele uba siyakuthwalisa ngoku sikwenza le nto ngoku. Okanye yena akaqondi kuthiwa kuphakanyiswa iintlahla zakhe. Kuthiwe yiya phaa kumangcwaba kokwenu ungaxeleli mntu ngoba baza kumonela. Ufike ukhe umhlaba phaa kulaa namatye, ngoba abanye abantu baske bacimbe xa ubeka ilitye abanokwazi uthwebuleka. Xa ubeka ilitye phaya uza kukhuwa apha ecani kwelitye okanye emva kwentloko okanye phaa ezinyaweni apha kufutshane nengcwaba elakhe. Awugqiba athethe phaa kuye emjongile uba ndithatha umhlaba wakho bani. So akukho kukhuseleko kuloo nto leyo. Ayenze konke awudibanise lo mhlaba aye kuloo mntu lowo bemthuma uba makwenza loo nto. Kudityaniswe ke namayeza athile ke kwenziwe yonke loo nto leyo. Nina bantu bekhaya xa nifikayo phaa niyothetha phaa emangcwabeni niyocela iintlahla kulaa mntu, laa mntu akasaboni nina wena mntu uthethayo, ubona lo ebezuthwebula. Yeah. Seyingeke phakamelwa ziintlahla zaba bantu. Ukubizwa kwalaa nto ke kuthiwa ngamanzi amnyama, uba uphehla amanzi amnyama. Xa ekudibanisela ezela liyajika libe mnyama ke msasazi. Aliphehle ke ngoku athethe phaa kulaa bhekile yobumnyama leya. Athethe ke ngoku aphakamise ezazihlwele noba unamatyala akhe afuna uba mawaphelele esithubeni, noba uneemali zakhe ezingade zihambe ngendlela, ungena kulaa bhekile ayiphehle laa bhekile, aphakame la mathongo lawo, ziphakame ezazihlwele eziya, azisebenzise hayi nje kancinci, kakhulu. Iphinde ke msasazi ke nakule umphulaphula athetha ngayo yamaxhanti. Amaxhanti nawo ayathwetyulwa msasazi, amaxhanti. Camagu. Ayathwetyulwa nawo amaxhanti. Kuyathatha uba umntu lo walapha ekhaya abethelele afake into ezithile apha emaxhantini kule ndawo kanye nima kuyo. Njengoba umile nje uthi uma emaxhantini akokwenu, kanti ume phezu kwebhotile engakanani uthi uthente emaxhantini. Ye madoda. Ume kuzo zonke iikona zala maxhanti la, kuzo zonke iindawo, nasembindini nasemnyango apha esangweni kanye phantini. Ubethelele, uthetha phezu kwebhotile. Le bhotile ikumamele zonke ezi zinto uzithethayo. Yeah. So umsasazi ke ngoku loo nto leyo ke uba zonke ke ngoku iinto zenu ke zizawuwela kulaa mntu lowa. Uba ngathetha akho nto ivakalayo. Azawuthi omnye andisamphuphi nomphupha utata, ngoku bendithethile emaxhantini niyenze imicimbi apha ekhaya. Kanti ngalo lonke eli xesha nenza le micimbi le nityisa laa rhorho le phaa kulaa maxhanti le ifakiweyo phaa. Yeah.
Camakho ba umazaleni. Cela sibaleke siphinde siye evenkileni, venkile. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Samakucu siniphathele indaba ezimnandi kakhulu nakulolu nyaka ka-2026. Umkhulu uDumakude uyaqhubeka ukunceda abantu, yena ungumsombululi kwezingxaki zemali ukuze uqhube imoto zikanokutsho, wakhe ikhaya lamaphupho akho okanye uphume ematyaleni ufundise abantwana bakho kwizikolo eziphucukileyo. Mtsalele omkhulu umnxeba kule nombolo 071 711 6744. Mandiyiphinde 071 711 6744. Naxa ungayiboni inkqubela phambili emsebenzini sukulibazisa, dibana nale ndoda inamandla. Abantu abaninzi bayabulela ngeempumelelo zabo naxa kusenzeka izinto ebebekade zingenzeki ngexesha bephangela. Abantu abaninzi bazithethela ngokwabo bathi emsebenzini bingekho impumelelo, koko indlela nje yokuphila. Ukuze uphile ubomi obungcono, dibana nomkhulu uDumakude akusikelele nemimangaliso yakhe, akufakele imali kwibhanka yakho okanye endlini yakho ukuze nawe ube lingqina ngemimangaliso yakhe. Kwabo abatyebileyo nabaphumeleleyo, through short boys nezigubhu zikamkhulu uDumakude, ukufumana imali yonke imihla nokukhulisa ishishini okanye ukubuyisa isithando esakulahlekela kudala, mfowunele okanye umWhatsApp kule nombolo kwakhona 071 711 6744 071 711 6744. Kanti uMiss Biyela ubungqina kuba ebetyala abantu abaninzi kunye neebhanka wase wambulela ngemali nge-500,000 rands kunye neebhokhwe ezintlanu. Mfowunele umkhulu uDumakude kule nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Makudede ubumnyama kuvela ukukhanya. Sapholo kaphalo. Wamkelekile kumasiko nezithethe nomakhaya kamnqongo uCastelo the main man. Imizuzu lishumi linesibhozo phambi kwaba sitsho sithi yethoba 072 514 5381 072 514 5381. Kwek mata siphethe omnye umcimbi apha noba uJwarha. Camakho ekhaya, molweni ekhaya. Amakho mnqongo. Mandokose. Mandokose unazo iinamba zam apho mose ne? Anazo asiveni. Eliyothi xa eza kwenza umsebenzi wobizwa ndifowunele. Alright, ukumamela. Ndigqithe ke apha. Okay. Ndize apha kutata uJwarha. Camakho mandokose. Utata uJwarha ndahlukumezeka kakhulu. Mina kupheleleyo. Kodwa ke into endandiyithethe kunye naye sendade ndayilungisa, and wayethe uzazondilungiselela ngeli hlobo abalisa ngalo ngoku. Kodwa zangakwazi ukuza, andazi noba kwakukhona isikolo sefowunini yam noba kube yakhe na. Bandatsho ndancama ukusukela ngo-Agasti kulo nyaka uphelileyo. Ugqibela kwam uthetha naye wathi usemthatha, uzawuphuma eMthatha aye eMonti, aphume eMonti aye eKomani. Savana ke. Emva koko zange ndifike ndimfumane till today. Nele ngqongo sephuma apho estudio dolo lo. Andazi uba kwenzeka ntoni na, kodwa ke sendaxola ngokuba ndike ndayenza le nto nge-9 zikaDisemba. Camakho. Alright ke bandokose kakhulu, siyabulela. Uthi hayi kwakukhangela ba uJwarha wakufumaneka utshone emboneni, andiyazi noba kwakubhidene ntoni kwela cala likapha ya. Alright ke mphulaphula uyawungena ke. Khona into ofuna uyithetha bamazaleni? Msasazi mandixolisele loo nto leyo kuMandokose. Andiyazi kuba kaloku enye into isikibethe msasazi elaa xesha likaDisemba ike yathi Disemba iimfonomfono zikhala oko aziyeki. Ngoku ngelinye ixesha kungenzeka into yokubana kuye kwaphazamiseka nje apho, kodwa ndiyaxolisela loo nto leyo. Makangayeki kuba ngenye imini kuzawuvela enye into nam ndide ndikwazi uba khe sithethe into evanayo, ngoba nam kukhona apho ngexesha endifuna ndikhulule khona. Camakho ndiyaxolisela loo nto. Camakho uba umazali kakhulu. Camakho ekhaya, molweni? Msasazi. Molweni tata. Ucesibe Lumbathana Nonzaba. Nonzaba. Ndimamele uba umazaleni. Yeah. Uba umazaleni unamava. Uba umazaleni udala into yokubana ndithethe ngale nto ayithethayo.
Mna tata msasazi ndizawuqala kule ndawo njengondingumbathana. Ndiyamazi usathana umbona. Usathana ndisukombona. Kodwa ke ndimbona msasazi ndisengxakini. Le nto ayithethayo utata uMazaleni. Xa uthwetyulwa uhamba inguwe straight unaloo body two. Unguwe uzishekayo uza kwenzeka uza kwehlelwa ingxaki. Wena tata msasazi uhamba inguwe straight futhi awunazo i-stretch. Nanjengoko uhlatywa inguwe lohlatywayo. Ndixelela ngento endisukoyibona msasazi. Mna ndandihamba ngebhokisi kodwa ndiyixelelwe ndilele kodwa ndingaseli ikhonteza ndivelele. Ithe emveni koko xa ivela into endingayaziyo mna futhi nangexesha kwenzekayo ingqondo ilele. Ithe ke ngoku xa kuphuma umntu ebhokisini msasazi onxibe njengam ondim straight ndizawulela into ithethwa nguba uMazaleni. Njengoko indim straight le nto le yona iphuma ebhokisini ithi iyolala kulaa bhedi yam. Mna ndiyafuneka ehlathini. So ekutshabeni kwayo laa nto ayindimlwa unyanisile uba uMazaleni. Unyanisile utata uMazaleni ayindimlwa. Mna ndimke ngelaa xesha lento yobana ndothuke ndabona into erongo kuba le nto iza ngokothuka. Yeah. Uyayibona into njani? Iza ngokothuka. So ekothukeni kwam mna ndizawubaleka isheke laa nto ifuna uma kule ndawo ndikuyo kuqala. Kulapho ke ngoku nditsho ndithini ndifumaneke. Mna ndandizawuhamba ibhokisi qha kwafika laa mntu ebethe ze ndingaseli ikhonteza ezandivelela. Ithe xa ivela wandixela wathi uyathwetyulwa ngoku ndabe ndizawuhamba ngebhokisi. Wathi ke ngulo elizweli ungayitsibi ibhokisi ungabaleki uba uke wabaleka uzawufumaneka. Sendithela ukuthi msasazi zange ndifumaneke kodwa imibono endayiboniswayo nendlela yokuthwetyulwa futhi ndiphinde ndize msasazi. Xa uthwetyulwa msasazi ucelwa kwizinyanya awucelwa kuThixo. Ndinamava ndiyayazi. Madoda. Ucelwa kwizinyanya awucelwa kuThixo. Futhi okwesibili msasazi uSathane ndimazi ujongana naye. Ethi xa ethethayo msasazi ingqondo liyagqwetheka. Unento athi mandikhawuleze ndihambe ndiyozixhoma mandibaleke ndiye emlanjeni ndiyontywilisela bazandihlangula. Qha into endixakayo ngoba ndizawubaleka ndishiye abantu emlanjeni apho ngekho bantu khona. Kulapho ke msasazi ndaye ndamane kuthetha ilizwi nditsho ndibezengqondweni. USathana ndimazi akanampondo ngumntu uSathana msasazi. Ngumntu onxibe impahla. Madoda. Andithethi ngento endingayaziyo, andithethi ngento endiyixelelwayo, ndithetha ngento endiyibonileyo, ndithetha ngento endiyijongileyo ndingalelanga. Ndithetha ukuthi uba uMazaleni le nto ayitshoyo unamava. Ungahamba uyothatha laa body two uthi makadilwele. Uzazilwela kuni yena uba ndimkile mna ndinguye phaa ebhokisini khange bendim nongcwatywayo. Unyanisile uba uMazaleni nguXesibe uMbathane lo nonzabukana nyawo noMathina ibheka lapha lo mhlaba esemqonce. Ndiyabulela tata msasazi. Xesibe Nkosi Xesibe mani, Nkosi Xesibe. Ngokabalena nathi ngale ndlela. Molweni ekhaya watshona embonini. Hayi ba uMazaleni ungahlomla phaa kuXesibe. Msasazi uXesibe unolwazi ngolayo le nto. Akathethi ngemvabathi uXesibe. Uthetha ngento eyakhe yamvelela elo hlobo uMsasazi athetha ngalo. Kanye ngolu hlobo uthetha ngalo. Nangezinye iindlela ke kunoba ke ingaske ingabiyo. Ngoba zinintsi ezindlela aba bantu aba bazenza ngayo izinto. Siphinde thina siyonqula ezi zinto le mimoya yobumnyama sizibize ngayo side sithiye nabantwana ngayo kuba kanti ngoku ubhebhethekisa wonke ke ngoku lo moya umdaka lo. Le nto ke ngoku emsasazi iyaphinda nalapha ebantwaneni. Ufumaniseke unapha ekhaya abantu ngoku bathini baphunyelwa zizisu qho. Abantu baphunyelwa zizisu qho. Umama uphunyelwa zizisu ngabantwana baphunyelwa nabazukulwana. Yonke laa nto ngelinye ixesha kanti ke ngoku laa nto le kanti nangelinye ixesha uba kukho lo mntana walapha ekhaya ungazange wolando washiyekayo esibhedlele. Nayo loo nto leyo iyenzeka kanti ngoku lo mntana naye wethwetyulwe lo mntana. Ngoku into enzayo kuthiwe kuzawulungiswa lo mntana alungiselelwe athiwe nahlanjwe athweni. Kanti lo mntu wenza umsebenzi akajonganga phaa ukuba lo mntana lona ukuze angabikho lo mncinci
kwakuthwetyulwe kwayena. Ngoba kukho into ebuhlungu msasazi, umntu ongumama andiyazi laa nto uba yintoni. Ndithetha inyani nje msasazi, thina singabantu abangootata xa ubona umntu ongumama ekhulelwe, thina siyavuya thina singabantu ngootata ngokungamaziyo. And ke futhi ke ngaske umphakamele nasesitulweni, ngaske ubele, uyayithanda laa nto leyo. Kodwa abantu abangoomama bona, msasazi abavuyisani. Ngaske laa mntana ambeleke ngantontoni, ngaske lo mntana athi uyazidla ngesi sisu sakho, uzawuthini ungazidla ngoba uThixo mbabale. Bayazonda abantu abangoomama xa bebona omnye umntu ongumama ezithwele, bafuna ukuqiniseka futhi ukuba lo mntana akaphili, engamazi umsasazi icala nje umbona nje ezidlulela nje, kutheni ehamba olaa hlobo, hayi uyazenzisa, hayi kutheni sisu sitsholo, kutheni yeyi msasazi. Inzima laa nto kubantu abangoomama. Ngaba benzana phofu yonke le nto lena ngaphandle kwethu. Kamakho mama, madoda. Eyi, neli xesha lam ngathi liyakhawuleza, selilithoba lemizuzu phambi kweyethoba intsimbi. 072 514 5381 072 514 5381. Masijonge apha emnxebeni kule layini yesithathu, ukhona okhoyo phaa. Molweni ekhaya. Molweni bawungqongo. Molweni mama. Ndiyabuza, ndicela ubuza ke. Buza mama. Umazaleni. Ke ngoku kwenzekile umama abhubhele esibhedlele, athwetyulelwe phaa esibhedlele, kufanele kwenze njani? Kumele nenze ntoni? Alright, inkosi. Phulaphula ereyitweni. Ndifuna simdibanise nalona ba umazaleni. Molweni ekhaya. Usibhazana umkhothi lwetsama unkosana umayi. Bengicela ubuza msasazi, xa umuntu ethwetyulwa kuzibeke uqaphela ngantoni uba hayi uthwetyulwe, ngoba kuzibe singayazi ke thina kubuthwetyulwe. And into bendicela ubuza, umntu xa efike ahlala engcwabeni ngelakokwenu angakhange ezapha kowenu, uzibethela ntoni? Njengoba ndambona ehlele engcwabeni likantu likamakhulu. Ndabe ndigqitha kula mangcwaba asekhaya, inqonde ndathula ndinoba mhlawumbi kunoba ikhona into endazibuza umbuzo. Befuna uqonda msasazi noba yinto eza kanjani. Befuna uqonda phaa kutata lowo msasazi, kudala ndikukhumbula msasazi. Mhlawumbe ndisacineka yenye into. Nkosi kakhulu sipho sethu. Naba babi ndiyaqonda ayelelene le mibuzo yabo iyelele camakho ba umazaleni. Msasazi, ukuthwetyulwa komntu, ukuba ngaba umntu uphangalele esibhedlele, msasazi, kukho laa mbuzo, uzambona ngantoni na umntu othwetyuleyo? Azikho iimpawu msasazi ngaphandleni kwento yokokubana ngoku xa kwenziwa izinto zamani nibe nomntu obonayo ozawukwazi unijongela uba ingaba nguye nalo mntu, ngoba nina anizukwazi ukuqiniseka ngaloo nto ngoba ningabantu bomoya. Kungenjalo kuzawube ke kwavela kwalapha kunemathongweni into yokokubana kukho into enje ezawuvela, lo mntu lo ayinguye. Zonke nje izinto ezinjalo ezizimpawu zizawube zibe zikhona, kodwa njengoba ndisitsho, uba niqinisekanga, funani umntu ozawube khona xa eyolandwa eyothatha phaa esibhedlele, ngoba ayikho enye indlela eningaqiniseka ngayo. Yiyo loo nto nditsho ndithi ngoku sibethwa kwaba bantu xa bangasekhoyo ke ngoku siyolandelwa. Thina sisebenzisa inkqubo le siyaziyo, kodwa ke sibe singaboni ngelaa mehlo lomoya, kuba funeka umntu onemehlo lomoya ozayibona le nto lena. Ukuba ngaba ayiseyiyo, ikhona ke inkqubo ke msasazi ke azambiza ngayo kulaa ndawo yokuthwetyulwa laa mntu lo. Uzambiza kulaa ndawo yokuthwetyulwa, embiza kule ndawo aphangalelele kuyo, ambize ade eze. Kusetyenziswa abantu ngabantu ke basebenza ngeendlela ezahlukeneyo. Eze uza kwakhe ke ngoku ke kulapho ke ngoku azamthatha khona ke ngoku ngelaa gqabi ke ngoku amnikeze imiyalelo. Iba nintsi laa nto ke msasazi uba angathini amamele bani, aze athini, athwale ke ngoku awubekwa kuloo ndawo funeka ayobekwa kuyo, athethiswe oko ade ofika nakuloo ndawo azodlula kuyo, azixelelwe zonke izinto, yonke into. Naxa efika phaa engcwabeni, xa ezawubekwa ke msasazi phaa engcwabeni, kubalulekile ukuthi phaya kwidlaka lakhe liqale lisetyenzwe nalo kuqala, ngoba kungenzeka uba lisetyenziwe uba ze bathi xa bembuyisa baphinde bafike sekukho umonakalo osowenziwe. Ngoku laa nto ke ngoku ithetha ukubana makuqale kuhlambululwe, kuqiniswe
kuhlambululwa kwa idlaka. La ugqitywa ukuhlanjulula msasazi, awugqitywa ubekwa phaa, umoya wakhe awubekwa phaa, funeka liqiniswe ke ngoku elaa dlaka nalo ukwenzela into yobana angaphinda athwebuleke nanini na. Axelele uba ngobani funeka bamamele namaziwo obani uba funeka bathini. Ibe nabo ngabantu abaziwayo balapha ekhaya abaqinisekisekiweyo ukuba abanawuba nobungozi bangaphinda bajikele ikhaya abo bantu abo. Injalo. Molweni ekhaya. Molweni msasazi. Molweni tata. Baphulaphula beVukane FM. Mna bendisacela ubuza kutata. Njengoba ke ngoku esesihlwele sobumnyama, simbuyisa njani akwazi ungena apha ekhayeni, abe sisihlwele ehlambulukileyo apha ekhayeni, ukwenzela akwazi ujonga umzi wakhe. Simbuyisa kanjani umntu oye wamka ngaloo ndlela yokuthwetyulwa, angazi ngobumnyama apha ekhaya? Enkosi, nguPhuma Siyabhunga lona apha eNgcobo. Phuma Siyabhunga. Phuma Siyabhunga, siqale evenkileni. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Igama lam ndinguNokuzola. Andazi ndingaqala ngaphi ukubonga umkhulu Dumakude. Ungamfumana kule nombolo 071 711 6744, 071 711 6744. Emva kokuswelekelwa ngumyeni wam, ubomi abukhange bube mnandi. Umrholo wam ubunganelisi kwaye ndalahlekelwa kokuninzi kunye neemoto zam. Kwananjalo ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo. Lafika ithamsanqa kum mhla ndeva ngomkhulu Dumakude abantu bebabaza kunomathotholo kananjalo nakumakhasi ezonxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, noMr Mthembu waseTsolo, umama uYolisa wasentabankulu, ubhuti Lukhanyo waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo. Inyanga nenyanga, iveki neveki kuvela abantu abatsha kunomathotholo bebabaza ngaye umkhulu Dumakude. Naye usisi Nomfundo wasePietermaritzburg waye wanikeza ubungqina nendlela eyapheliswa ngayo intlupheko ngumkhulu Dumakude ngexesha imeko ibinzima kuye. Nam ke wandinceda umkhulu ngemali yasebhenki. Ukuba nawe unomnqweno wokuba kulo nyaka uncedakale, mfowunele umkhulu Dumakude kule nombolo 071 711 6744, ndiyiphinde 071 711 6744. Still sisigadla sombungu, igandaganda yewayilesi, igorha nereyido. Imizuzu masiyenze mithathu kwekwa bethuna ababaninzi bawumazaleni baninzi njalo njengoku ndiyaqonda uba ngaba kuyawumele siphinde sibuyile nalo mcimbi ngoba baninzi abaphulaphula abangenileyo ndiyaqonda yimibuzo kodwa ke ndithanda ujonga andizukwazi tu ufikelela kuyo. Tata uPhuma Siyaphunga, ndiyibambile yakho phaa, ndifuna ubamba omnye loba babini siqukumbele yonke le mibuzo noba umazaleni siyivale phaa. Uba ngaba ivoice note yakhe inde kakhulu ndiza kuyigqitha ngenxa yexesha bethuna, ndothatha ezimfitshane. Molweni ekhaya. Molweni tata, bendicela undibuzele apha kutata umazaleni ubana ngaba xa umntana ebeye nomama wakhe, umama wakhe wakhomita i-suicide endile, wazi ke ngoku umama wakhe wancwatyelwa apho azalelwa khona, loo nto iye ingabi nabungozi empilweni yomntana xa ekuhambeni kwethuba xa ekhula. Umzekelo, kuye kwenzeka ukuthi akamphuphi kwamphupha, uyakwazi uba sihlwele phezu kwempilo yomntana xa engekho, engancwatyelwanga loo tata womntana encwatyelwe apho wayezalwe khona. Umama uyakwazi uba sisihlwele phezu kwempilo yomntana lo wayemshiyile. Alright, enkosi kakhulu.
Siyabulela khona lo bebhalile lapha ndifuna ukumfunda molo msasazi ndike ndawubuza lo mbuzo zandiphenduleke kakuhle xa kwenzekile umntu asweleke ngendlela ekrohlisayo ebe engumntu osindisiweyo singakwazi na umbuyisa abe wayeshiye umyolelo othi kungaze kuthethwe kuye okanye alandwe ngoba akakholelwa kwizinto zothathwa nothethwa phezu komzimba wakhe camakho bamazaleni tata uphuma siyabhunga uthi ke ngoxa sifuna umbuyisa simkhaphe yonke loo micimbi njengoba esisihlwele simnyama senza njani nankomnye thetha phana ngomama ongangcwatyelwanga ntontoni aphendele sasazi masiqale ngalo uthi ke ngokufuneka afakwe uza kufakwa njani ekhaya esisihlwele sobumnyama msasazi esisihlwele sobumnyama uyalungiswa phaa engcwabeni lakhe msasazi aqinise ingcwaba ahlambululwe azokufakwa apha ekhaya ngebhokhwe ke ngoku sakasisihlwele sihle lo womntana umama ongcwatyelwe kokabe ngengcwatyelwanga mzini wakhe leyo into iba into yamathongo loo nto le ayingekhe umntana imenze izinto zakhe yena zingakhanyi ngoba okokuqala yena akayonxalenye yalaa nto leyo kodwa ke ngoba ngaphezu kwentoni usenalo ilungelo loba hamba uthetha nomamakhe kulaa ndawo abekwe kuyo umamakhe amxelele uba makangamfaki kwezo zinto ezo ukuba yena akachaphazelanga kwezo zinto kukho lo wokugqibela ke msasazi ebisithini kanene phambi koba sivala lo wokugqibela uba ngaba washiya umyolelo ke loo mntu xa siba wabhubha ngendlela sayo bayakwazi uyomlanda kodwa washiwa wathi hayi yena kadibane nento zokulandwa kobe kuthethwa phezu kwakhe mabathini sasazi sinabo abo bantu ababethethe lo myalelo enjalo siyabenzela imicimbi ngoba ngoku xa befika pha bafika izinto bazibone ngenye indlela ngoku laa nto wayithethiswa kuba wayeselapho engaqondi ngapha ukuba kunjani ziyenziwe ezo zinto akhatshwe enzelwe zonke izinto zakhe ngoba uyekiwe uzawuphinda ahluphe kodwa xa ehlupha akazuziveza ngoba uzawube neentloni uzaziveza ngomnye umntu mandiphinde ndithi msasazi kubona kwaphulaphule bakho busuku benzolo bangasibamba kulaa nombolo ithi 076 075 9355 076 075 9355 okanye bathi 063 182 6858 063 182 6858 ndabulela kakhulu ngeli thuba msasazi Nkosi